Mucho se ha hablado sobre el estrés como la gran epidemia del siglo XXI. Y es cierto, no solo tiene que ver con enfermedades metabólicas tipo diabetes o hipertensión, resulta que el cáncer también. El estrés también se ha encontrado como un factor de riesgo importante para generar cáncer en las personas, no solamente de pulmón, de otros también. Entonces, trata de hacer algo por esto mismo. Disminuye tus niveles de estrés, reconéctate con la naturaleza. Cuando tengas un tiempo libre, un fin de semana, un día o algo, sal. Vete a caminar a una montaña, no te metas a un centro comercial. Trata de abrazar un árbol. Eso va a disminuir tus niveles de estrés. Y por ahí derecho respiras un mejor aire con menos polución, que también es un factor de riesgo.